Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Right. New cream biscuits, so creamy in every bite. Isa. Na vanua ga e toboki iko tiko kina na kaukauwa vaka internet. Donu vinaka, Mike. Sema tiko mai na VTFM Facebook Live, right, VTFM YouTube channel. Io. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga mai na nomuni retio ka digitaka tiko na frequency na VTFM 92.2 FM. Io. Ni sa bula vinaka. Yakavi ni Tusiti nikua. Io, Super Tuesday. Na ika10 ni siga ni vula o Sepiteba. Donu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Qo nomuni itokani Mika Qalobula. Qo nomuni itokani Mike Radua. E qo de Mesi Kakaya. Tiko bula, bula. Vakabula tu mada na yakavi vinaka nikua. Mai. Bula vinaka Freddy Tueli. Io. O Pate Riso Fong, o Patrick Lee, o Willie Cava, right, o Jim Benny, o Junior Paul Leo, io, o Solo Lee, o Harvey Jaburu, right, S Lely, Joe Good, right, Filikesa Tueli, kei Vans Frankie, vakabibi vei Satini Alpha Burelevu. Dou bula vinaka. Sare. Vakabula tale vei kemuni kece sara na RKS Old Boys, tekivutaki na noa na Tayabe, ena koro turaga levu qo i Suva, ena kena marautaki tu, vakananumi na yabaki 100 ni koronivuli na Ratu Kadavulevu School mai Lodoni. Qaravi na kena lotu ena Siga Tabu, ena 3 na kaloko ena yakavi, ena valenilotu levu qo na Centenary e Suva, ra mai vakaitavi tale ga kina na gonevuli mai RKS. Ia, sa tekivu vakananumi tu yani qo, vakananumi vinaka tu yani ena kena qaravi tiko na soqo dua na macawa taucoko na kena balavu. Ena vuku ni kena vakananumi na yabaki 100 ni koronivuli mai Lodoni. Au na vakabula tiko vei Epa Tiko vata kei na vuvale e sema tu mai qori mai Niusiladi. Io, vei Liku Ratudradra. Right. Bau tale kina vei iratou na kena liga ni veiqaravi, vakabula tale tu ga nikua. Vei bula vinaka vei Qona Katikati 119. Right. Ria Road, Niusiladi, me qai vakaitavi kemuni kece na gone ni Viti veiqaravi tu qo i Niusiladi. Neitou iliuliu Vuate Seru, Etuate Lala, io, Jone Nareki, Samu Bolo, Jo Dono, Sulu Pete kei Noa. Io. Malewa mai loma ni koro Rewa, eratou sa loloma bibi tu mai vei keda ena siga vinaka nikua. Kemudrau sega ni batabata tu? Vinaka, au na vakabula, au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua, Dredre Ga Mo Cegu, keitou sema sara tiko qo e Alaska. Dou bula. Au kila sa ra rairai qaravi oti beka na pass out nei Druma Junior. Io. Mai na mataivalu ni Amerika. Io. Ena Vakaraubuka nikua. O Druma Junior, io, e cauravou ni Namanusa. Right. Namanusa, Ravitaki mai Kadavu. Sa dina. Mataqali Valeutu, vasu ni vanua o Delai mai Mokani. Io. Sema voleka sara kei na saumatua. Daku mai Tailevu, mai Kalili, vakanuinui vinaka tiko yani vei Bu Mareta, Susu ka Dou bula, dou bula. Bulabula ga. Io. Ena vanua vakaturaga o Vunidilo. Isa. Ena mataqali Nukuvuisiga. Ratou na bete lomani ena koro o Nadali. Sa dina. Vuli mai Delakusa Boys, io, dewa sara ni RKS, loloma levu tu yani na Tigatabu family. O bibi vinaka. Mai Melbourne, right, mai Australia, Momo Aseri, koya, family mai Nataqiri, mai Sawane. Na Mataitini family, io, mai na Cook Islands, o Neima mai England, right, mai Sweden, o Ta Mes Druma, Sweden, ena Fiji Navy, right, o Ta Aise Druma, kei Butaina, keitou kece sara e Bure Kalou Place, mai Nadali, keitou sa vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Philip Rice, mai. Bula vinaka vei Unaisi Rabuka mai Flagstaff qo, ka vata ga kina vei Kami Nivoi, vei Father Nivoi. Right. Vinaka vakalevu na sema tu mai qori mai Nadakeke Estate, mai Dreketi, mai Macuata. Io. Ena yakavi nikua. Vakabula tale ga vei Philip Lesu, turaga mataqali, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai Australia qo, na cauravou ni Toki. Io. Mai Levuka, Ovalau. Right. Keirau kalesi vata mai RKS qo, sa tu sara tu mai na vanua levu Australia. Dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka, vinaka vakalevu sara na digitaka toka na wase ni gauna qo ena veiyakavi taucoko sara mai. Mai. E cava? Iko sa baci vakaraici, me cava? Sega. Pentecost Brothers. Welcome to the Pentecost Brothers. Right, mai tua. Sega, au veitaroga tiko dua na taro. Io. I Tati. Pei. Ni cava, Davis? Na yaca cava iko store-taka tiko kina na naba nei tinai yavu vua na nomu talevoni? Au vola tu ga kina Nau. Nau. Iko, Mikaeli? Jenny Faustina. Jenny Faustina. Au biuta tu ga kina yaca na Mrs Radua. Io. E so vei keda qo e vaka tiko ya, e? E dua tani na yaca o biuta tiko kina na yaca i nomudou na. Io. Ni o tiko tale nomu ka vakasuva. Io. Dua tani tale na yaca. Na cava me da kei tiko tale kina na noda ka vakasuva, Mikaeli, ni da sa vakawati? Sega, au kaya e so vei so na talevoni qo e vaka tiko ya. Io. Ke tiko tale so na ka vakasuva. Io, iko nomu kena taqiri na siga levu ni ko nomu talevoni, vale mai baby, ia. Sega, e sega ni dua na baby tiko loma ni talevoni qo. E? Baby. Honey. Pei. Sweetie. Gogo. O cava? Pei. Ia. Noqu je. Ia. Iko tu ga, noqu ka dina, mata kamica. Ia. Lutu mai cake. Right. Kune boto. Ia sega, boto ia, boto ia, levu vei keda e vaka sara tu ga ya. Sega, oi, bei, se, e, qiri mai vei iko na siga levu. O bai, o bai. Ia, ni tiko iko mai, ke levu e vatu ya. Dodonu me dodonu dina, se cava? Au na rua tiko. E iko dua na wiliwili ko na lawa ki ca toka, e? Oi. E iko, e? Sa ni vinaka vei keda mai dua roka. Ai, na bogi nikua ma. Vorotaki tale na duidui, tavi tale ni qarava. Duidui, na yaca dua duidui uta. Ia me dodonu me dua tiko ga. Na nomu dodomo, there is only one quality love in form. O tinadratou na gone, na sugar, na baby, na honey, na yaca kece mo biuta tiko vei dua na. Kakua ni o lai biuta tale dua tale na yaca. Ready sa qori, kua ni rai mai ke. Qo e dua na gone qaseqase ni vakabulai na yaca me ra biu vua na nona. Ko ga ko tukuna ka ni varogo sere. Tukuna o koya na noa. Ko tukuna o koya na noa. Na qiri me varogo. Ke sa vatolu vava, e sa disturb. O vaqo me disturb vacava ni o nomu dolomania na oti. Au na qiri kamikami, tasteless. Au na qiri kamikami duadua kevaka au qiri tiko moni. Drau vulica na veidomoni. Ena kena vulici. Kua ni vakaoso mai na boring. Qori sa na kena, qori sa. Sega ni boring, e dua, au raica na sene, dua na ka na nomu beci koya. Sega ni beca. Na nomu dodomo. Io. E wase rua tiko. Wase rua. Wase rua mai. Ni sa tukuna ga ko, e tukuna ga ko, misi kaka, ko wini me ko na dinto. Misi kaka me tarovi mai Nadi. Me ra tarovi ko me sabeto. Au rukutaka sara, au rukutaka sara, sa tukuna ko vei na mataqali na no. Tukuna ko i tua. Sa mai qaqa toka na Miss Hibiscus ena yabaki qo, Mrs Kaka. Io. Au sa vaqo. Io. O Mrs Kaka. O Nadi ko. E cala tiko beka na news ra tabaka tiko, ra tabana ni tukutuku qo, na qaqa na Jacinto Miss Tora. Miss Tens and Warnings. Io. Baleta ni sa tukuni qo ni sa mai qaqa o Miss Kaka. Io. E sa dua tani sa. Dua tu mada ni loma ya, dua tu mada kena va. Sa qai vakadeitaka sara ga vei au, iko na nomu dodomo e wase rua. Wase rua. Teni wase rua. Qori se ka vakavosa, ka ni veiwali. Qori se o raica tiko ga qori ko na wase rua, va na yalewa. Okay, qiri tiko mo tiko na tiko, o qiri tiko ga mo qo tiko ga 1 na miniti, 2 na miniti, qiri tiko tale mai. Vakava, vakalima, vakaciwa, 10. Qiri tiko, e kamikami tu vei au. Set sara tu ga. Io, io, ka vuna qori kedaru veicalati kina. Kakua vakadua ni o vuturitaka ni dou qiri tiko nomudou na. E tabu, e tabu, e kaka, e kaka. Qai dau pasi ga vaqo mo pasi. Ni gauna ga meda ga me qiri tiko nomudou na. Hello, baby. Ia. Vacava tiko? Qori, qai dau qiri mai. A cava qiri ni iko? A cava qiri ni iko? Ni qai qiri mai vakaveitaravi, vaka me sa ciwa, 10, vaka me sa disturb, sa vuka sara ga na waqavuka. On a flight mode. Vinaka na Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka na Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Sa mai tekivu tu na vuli nikua. Io. Qo na ikatolu ni wasewase ni vuli. Sa vakanuinui vinaka ni vei kemuni na gone vuli ena plan se na ituvatuva cava o sa biuta tu ra gone me baleti iko ena yabaki vakavuli. Ena yabaki qo na veitarogi lelevu eso era dau basika mai. Io. Ena ikatolu ni wasewase ni vuli. Dina sara. Dau veitarogitaki tale ga kina ra gone. Io. Na nomu rawata na maka kei na nomu lade ki na kalasi ka tarava. Right. A dodonu me sa tiko na nomu ituvatuva ena gauna oqo, kakua na vakawelewele, kakua na veimurimuri, kakua vakalevu na Facebook. Na so tale na ka ena vakawelei iko mai na nomu ka ni vuli, o na sega ni rawata kina nomu vuli ena yabaki qo. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na gone vuli ena yakavi vinaka nikua, na primary school, secondary school, kei na tertiary level. Ena ikatolu ni wasewase ni vuli sa mai tekivu nikua. Rau gade ni vale na macawa sa oti, rau na, ratou veiwekani kei neitou na. Ratou lai qoro, keimami ratou mataniveitacini tiko. Io, o rau vagone vuli o rau. O ratou dau veiqaravi na gone vuli, sa qai tukuni talanoataka tiko o rau. Sereki tiko na vuli, qai ratou dau vakawai rau, o ratou na me nodratou, o ratou na ganedrau, o ratou na tamadrau lailai. Sa sivia tiko na nomudrau gone yaqona, voleka ni veibogi kece ga na nomudrau gone yaqona. Tukuna ga vaqo o rau. Keirau se kitakitaka sara tu ga qo ni se sereki. E tekivu lako na vuli sa sega ni rawa na gone yaqona. Yaco na yadra vakamataka. Bau vakacava ya? Ia, dua na vakasama ya. Io. Levu tu na keda duidui, e. Ena veika eda lako curuma kei na veika eda sotava ena veisiga. Io. Vei keitou, na yakavi nikua, so na gauna oqo vakayacori tu na ivakayakavi. Na gauna sa ratou veitalanoa tu kina oqo. Io. O tu na, sa sega na gauna oqo, baleta na mataka lailai na yadra vakamataka. Io. Vei ira na marama. So tao tu qo, era qai lotu tiko na vitu, ni oti na Dredre Ga Mo Cegu, me waraki na lewe ni vuvale kece me yaco mai qo mai. So na marama dau yadra vakamataka lailai na caka talo vei ira na gone, qai vata ga, gunu yaqona yadra vakamataka lailai. Sa na tauvimate. Sega, sa vaka e curuma tu na nodra dra na yadra vakamataka. Io, ko gone ya, na dua na qase ya, koya ke mani maca na 3 se vica, 4 ga na kaloko yadra. O, orait. Sa tu na nona bula, dau tiri ini, dau cici. Noqu lesu mai qori mai yadra mai sa bunu tu. Io, maca tiko na tolu. Maca tiko na tolu. Sa de levu beka na dabe, sega ni levu na gunu. Sega, e tamata, e kidakida na yagona, tamata dau job ga, e? Io, e kida. Mai ke so e vaya. Tamata kidakida cala, e? Bera ga ni tarai sa cariba cake. Io, cariba. Ora ni vinaka tale vei keda eda sema tu mai na yakavi vinaka nikua, vakabibi vei ira na liga e duataki tu na veiqaravi e vale. Naka. So sa yali na marama tina, tasa na veiqaravi tiko, tekivu na mataka na yadra vakamataka, vakanuinui vinaka tu yani. Suka tu na cakacaka ena yakavi vinaka nikua, loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei, na motoka saumi, sa vakanuinui vinaka tu yani. Da qarauna vakavinaka ena kena dau muri na lawa ni gaunisala. Kakua ni toso tu ga vaqo, via toso vale ni sa ni qo toso, se vakacava tu? Au na ka qo na draiva vei ira na draiva tiko i Viti sa vakadomobula sara. Io. O kemuni mo ni lakova mada na vuli ni defensive driving course. Io. O na lai vulica kina e levu na ka, ena nomu itavi vakadraiva, dau draiva e gaunisala. Baleta niu sa ciciva tiko dua na lane, iko kila tiko ga na vanua o na kona kina mo tiko ga va na lane donu. Io. Kakua niu sa cici tu dua na lane qo, qai o nanuma dua na cakava mo lade se dua qo. Qai o dewa kina dua tale na lane, qai sega tu na sikinala. Katolu lane. Dua tale ga na ka oqo mo dau qarauna vakavinaka na ivakarau ni yalomu. Kakua ni o vosacataka tale e dua tale na draiva. Io. Dau rokovi ira na taubale tu e gaunisala. Ira tale ga era vakayagataka tiko na pedestrian cross. Ni o sa volekata mai dua na itatakoso, tu e waqa tiko na cina. Slow down, stop. Na lewe ni vanua era takoso. So au na draiva i Viti sa vakadomobula sara. Io. Baleta ga ni ra sega ni draiva me ra vulica na defensive driving course. Mo kila. De sa rui levu beka na nomuni vakamalua. Sega, e sa vakarerevaki sara. Ko na siga Vakaraubuka sa oti. Pue, sa tau tu mada na uca, qai lewe ni vanua veiciciyaki tu. Takoso, e rua na gone, e siga Vakaraubuka sa oti. Ko na curucuru sara ga mai Centre Point ya. Qai levu na cici mai Sedogo, mo lako Sedogo. E rua na gone, e dua viavia toka beka na secondary, dua gone vuli primary, rau veitauvi, rau veitacini beka. Pue, rau tu ga mai yasa ni gaunisala qo, rau cici takoso. Au qai break ga na. Vacava na yavana? Sa break ga na. Au sa via cavuta vei rau dua na vosa. Ni veivakalougatataki, au qai raica ni rau gone lailai. Sa vaqo, ie. Au dua mada ga na taro au via taroga tiko. Sa bogi na vanua. Na gone e dodonu me sa tiko i vale. E rua na gone rau se cici tu ga na tautau ni uca, buto tu na vanua, se rau veiqaiki tu ga e gaunisala na bogi ya. E dodonu me qai yakavi vaqo na vanua, meda sa kila tiko na gone me sa tiko i vale. Au dau noqu tabutabu sara mai vale. Matai, me ra talai tale na gone na sitoa ni sa buto na vanua. Oi. Kua ni ra qai. Kua ni ra qai. Kena dau cakava neitou na me talai ni rau gone yalewa me cici na sitoa. Ei, o tala tiko qo dua na gone yalewa, gone yalewa lailai. Gone yalewa qai sa buto. Vei kevaka e yaco dua na ka mai na vale qo kei na sitoa, se dua na ka e loma qo e yaco kina vua. Right. Kedaru na tarogi kina. Dina sara mai. Io. Tovolea meda kakua ni dau talai ira na gone. Me dau qai tiko na sitoa na bogi se qai lai kauta mai dua tale na ka mai na dua tale na vale. Ke sa via tala dua na gone, o iko sara ga e tubutubu, tu cake qai. Ke sa vaka ya tukuna mai o Joni Joni, iko tukuna, talai au. Talai au me lualua. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu, na mai tokoni ni kabani totoka o Punjas. New cream biscuits are so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits so creamy in every bite. Right. Sa tevu tu beka na bilikana. Right. Sa vakarau tu ni vakayakavi, pa, na mataqali ni draki vaqo. Dau wana vei na kana supu toka. O tiko i vei? O tiko qo me sa dau dui qai noda veivale, me da lai vakayagataki keda vakakina. Dua na ka au raica tiko vei iko me kemuni mai kina ni sa valori qo, ni sa sini dau veilakoyaki ki vale. I liu tu vaqo. Au na gauna se sega kina. Au na gauna se sega kina na lori se dau veiqeki. Na gauna qo sa vakavolitaki au na lori me vale ga. Vale cakacaka, vale cakacaka, vale, kele. Baleta e dua tale ga na ka. Au sa qai mai vulica tiko noqu sa mai vakalori tiko, na lori e cici tiko vua na waiwai. E warai ni cici tiko vua na waidroka. Na levu ga nomu veiciciyaki na vanua, maca na waiwai, iko ga na bai tawana tale. Kerea vei ratou na LTA me dua nomu ka ni taxi cake, me lili toka cake. Cava qori? Sega, au sa dua tu na noqu nanuma. Cava? Me sa na vaka GPS nona lori. GPS me tobo. Me cava me tobo? Sa qai na tobo ga na vanua da qai tu kina. Ia ka dina, e? Na ka tou na tukutuku. Sa qai me. Penda ko, me sa tiko na vanua. Qori au sa ga sara ga na ka. Sega, vavinavinaka vakalevu vei iko tu, sega, au cavuta dua na vakasama baleta kevaka na mani yali nomu motoka dua na gauna. Se dua e kauta, e dodonu beka ga me lai cava dua na vanua. A lako sara tu vaya, vayawa. O raica toka nomu GPS, ei, a ka qori sa lako sara tu dua na vanua qo sa pasitaka qo na gaunisala cici vakasobu e Korovou. Iko dodonu ga mo yaco Nausori. Koya na kena vinaka na GPS. Au vinakata tale ga na noqu lori me sa vakayaca ga vei au. Na noqu number plate. Me yacova sara ga. Vei kina dua na kemuni tabalevu. Me cava sara na yaca ni. Na ikarua ni yacamu. Oi, Radua. Radua. Ke ko na wilika na matanivola, RADUA, lima na matanivola. E rauta vinaka sara na dua na number plate. Au sa lai check-taka oti vei LTA, ratou sa tukuna vei au na kena isau. Dua tiko ga na gauna lakalaka qo sa na raica kina na kena number plate ya, ni sa na veisau. E vinaka sara vei au me brand-taki tu na lori ya, na Radua. Ni qai vaqo, qo ra koya. Ko na sere ko laga tababu. Sega tale GPS ya. Au qai tu ga ni vaqo sa kila tu o koya qori. The one and only. Kani ko na pauta. E? Ya, kaca. A bau kaci sara ga ya. Io. Tua me totolo. Me rai ni tou ka ni kurusu a vuki tu. Sega, sa rauta mada ga qo na kurusu. Io. Io, sa tou tukuna tiko koya me tou dau vodo, se bera tiko ni tou vodo qo me yacamu. Tu tua vakacava? Au na toso na gauna qo, o ratou mada ga mai na koro mai vale. Ni ratou me cici mada na lori. Musuka ni ligamu. Au sa dau vaka ga qo na waiwai. Sauma ga na waiwai qai toso. Sega ni cici vakaveitalia na lori. O na tacimu tu qori? Taciqu se tuakaqu. Ke sa vinakata o taciqu me cici dua na vanua me use iratou vakavitamani. Io. Drau tawana ga na waiwai me full tank taciqu. Qai tou toso tu, vanua cava ga o veiqai kina. Vakacava kevaka au kerea meu kauta na lori? Ia. Kauta na lori, sega ni vakalaiseni. Sega, me kevaka sa dua noqu laiseni, au sa kerea tu, au kerea mada nomu lori, tawa na kena benisini. Na noqu lori qo, au koya ga ya. Au sa tukuna oti vei ira na dau. E sega ni dau soli, private car? E sega ni dau soli na lori kei vua e dua tale. O, vinaka. Na valiu. Iko, nomu talevoni ko tiko qori, iko rawa ni solia vei au na talevoni, mo vagataka. Tara. Mo vagataka tu me tara. Tara, o na bibi ni veiwekani. Io. Au nanuma na turaga na tuakaqu, au sega ni kauwaitaka na ilavo na iyau, au nanuma na dra. Tara mai. Tara. Baleta o koya e iyau levu toka na lori. Iyau lailai na talevoni. Iyau lailai toka na talevoni. Ko iyau beka na talevoni qo. Baleta kevaka iko na, au na solia qo vei iko na ki, mo sa na draivataka ko tiko kemudou, da lai lesu mai. Qai taqiri dua na ka vua na lori, o cei ena ripetaka? Ena ripetaka ga o ratou na gaunisala, o ratou na kena dabe, ratou vavinakataka na gaunisala. Ena ripetaka ga o tokamu na itaukei ni lori. Io, ka ko gona ya dau dredre kina, dau soli so na iyau levu ya. E rawa ni soli vei iko dua tale na ka na vava. Vava me veicalati size. Na lori ga taciqu. Sa dredre sara ga ni soli vei iko na ki ma. Sa rawa ga ni dau vodo. Na lori tale ga e tukuni ni vinaka ga me dua ga na kena liga. O sa kila, o vinakata mo kauta. Ia sega, au via testaka wale ga ke nanuma o koya na veiwekani qo, baleta na lori na biu tu mai, na veiwekani ena buroro. Sega, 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 sega. Nanuma tiko ni dua tani qori, Demisi. Sega o koya. Au talanoataka mada dua na italanoa, e. Na tukuna tiko ga o koya na lori vata kei na veiwekani. Dua na turaga ni Gau. Ia. Vule e dua nona keria, nanuma o koya me lai bisinisitaka na keria qo i Gau. Keria levu. E, keria levu. Sa raica tiko o koya na gaunisala ni veitosoyaki mai Gau na fibre, e. Mai na dua na koro ki na dua tale na koro. Vakacava mada kevaka me dua na noqu keria. Io. Me mai cici sara ga i Gau. Me muria na gaunisala ni fibre. E, sa. Gaunisala ni fibre me. Sa voli na keria, sa lai tiko yani Gau. Sa veiusa o koya. Ni kila na veiwekani e tu, ni da tu vana yani. Io. Io. Na veikoro qo kei na dua tale koro, da veiwekani tu ga. A qai sa ra keria, me sa ratou usa so na ilala ya vana dua na koro. Ratou sobu, sobu ga ya sa sobu sara mai dua na kena qase e liu. Sobu ga sa ia sara vaka, tavale. Pu, sa totoka nomu keria. A da kalougata i Gau, vinaka vakalevu tavale, sa totoka nomu keria. Vakamoce vua, a qai sara nodratou vale. Oti a se baci lai sobu tale so na ilala vana dua tale koro. Tavale. A totoka nomu keria. Oe, sa tutu na keria ra mai cici Gau, sa qai bau dua na keria qo. Sa totoka tavale, vinaka vakalevu sara. Right. Sa lai katolu ni turaga lai sobu vana dua na koro, se baci cavuti tale na vinaka vakalevu. A tukuna ga o na qase qo, dau. Sa valai voli mai na keria qo vana vinaka vakalevu. Ia, sa vaka tale ga ya na nomuni. Sa vaka tale ga na ka na tukuni vei iko taciqu. Io. Sa vaka ga e voli mai na keria qo vana vinaka vakalevu. Io. E ka dina vinaka, vinaka. Dina na mo dina. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Vosa tiko vei taciqu, mai, mai, mai. New cream biscuits, so creamy in every bite. A vakarau qo da noqu lori. Ia. Ni sa bula vinaka tale mai, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ena loma ni minibus. Alright. Loma ni basi, loma ni motoka, cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sa veivakadredrei lesu ki vale, ni sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka. Donu vinaka. Ni sa bula vinaka. Ena loma ni nomuni veivuvale kece sara. Vinaka vakalevu na digitaka tiko na frequency na Viti FM 92.2 FM. Sa katuba tiko na vakayakavi, ena yakavi vinaka nikua dua na ka lasa qo mai vale. Me dau gauna me keitou dau kana rourou kina. Oi. Me keitou dau kana rourou ya, o qai o raica na veimataqali tauvimate me dau tarai iratou na gone mai vale. E mosi na batiqu, e mosi na ketequ, e mosi na uluqu. Au qai dau, ni sa ratou dau vaya na gone mai vale, na gone kana rourou. Au dau qai kauti au, au qai dau talanoataki au vei iratou na gone. Au qai dau tukuna vei iratou, kemudou na gauna oqo, sa kalougata, sa rourou vakamateni. Io. Sa rourou vakatinika, rourou vakaika. Keitou na gauna ni bula mai na koro. Ni o noqu ta dau qase cudrucudru, e. Koya sa tu vata na kuita vaka na sene benikana. Se gauna se tara kina veivaka na kuitataki ya. Ko na gone sega ni kana na rourou, e a mo qai o dresudresuka tale vaka tale na tiki ni sulu. Oi. Kemudou vaka sa tolu na vei bula mo bela. Io, ore, ni gauna o tere veka ni na rourou. Kuita. Kuita. Kana. Kemudou na gone, na gauna oqo ni kalougata ni sa rourou. E, ka dina. Sa totoka, sa qai vata tu vata kei na so na ka, na kena imicini. Dina sara, baleta ni na veika eda sotava mai na koro na gauna ya, sa mai vakavutukana tu na gauna oqo. Eda sa cakacaka, eda sa vakavuvale. Ia, o ira na luveda na gauna oqo sa yaga meda na vakavulici ira tale ga na mataqali kana. Kana rourou. Cava? A caka na marama na watiqu qiri tiko mai. Na yacana kova na noqu talevoni qori. E volai sara tu ga na yacana. Vinaka vakalevu tu na yalodina. Vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka vakalevu vei iko ni o vakaraitaki vinaka tiko vei keirau. Io. Vakavinavinakataka vakalevu na nomu bula. Na nomu tiko ro. Voleka tu dua na vosa ni veikidavaki. Io, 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 lako, lako, io, vinaka vakalevu, totoka ya, dua na ivakaraitaki vinaka. Au raica tiko na nodatou Dredre Ga Mo Cegu nikua, dua na ka na nomudrau veivakarogorogotaki tiko na veitacini. Baleta beka ga ni drau veitacini. Na dua tale na ka mai, o ratou na gone i vale, ni dau vaya. So na gauna au dau tukuna vei iratou, raica, kemudou kalougata, ni dau tu cake ga qo, dau tabaka ga qo na switch, sa waqa na cina. Io, dina. E, na bula mai na koro i liu, se warai na cina livaliva vei keitou mai na koro. Se cina tabacagi, se pamu na cina benisini. Keda qori. Na draki ni bula ya. Meda dau kakua ni guilecava tiko na noda itekitekivu. Dina sara, Mike. Ena laki vakatau tiko kina na nomu icavacava. Dau kauti iratou tiko na gone, tukuna vei iratou, keitou mai na koro i liu. Se bera mada ga na lai vuli. Io. Qai mada mo vaqara rawa mai dua na rua na niu. Right. Cava rawa mai na tavioka, mai bi rawa voli kuro vei na, sa qai sisili, sa qai vakaisulu vuli, sa qai lai vuli. Right. Kemuni na gone, na gauna qo sa rawarawa tu ga na ka taucoko vei kemuni. Ni sega ni vinaka tiko na kana rourou. Qori. Dua na ka levu ni qai vaya sa vakararawataka tale tu ga na matanitu na veika taucoko vei ira. Era vodo na matai ni vale, sobu na matai ni vale. Sega ni ulubale. Au dau tukuna vaqo vei iratou, kila ke au ni na gauna sa dau gunu ti mai vale, me qai taubale i koronivuli. Taubale qo kilomita. Io. Vuli sara vei iko mai? Na Kelo District, na Kelo District School. Io. Na noa, au kauti iratou vua na koronivuli au vuli kina na primary. Keitou cau ira me qai na koro, lai sobu e rua na gonevuli, rau sereki tiko mai vale. Rau sa lai sobu, sa qai lai cau ira mai na lori, keitou kona mai vaya mai Vunivaivai, takoso mai vaya vei ratou mai na Kaulevu, mai Muana, mai Visama, kona yani vaqo lai kele sara vua na koronivuli sara na primary school. Daru vuli kina, au sa qai tukuna vei iratou, raica na vanua kece, na vanua kece keda dau muria tiko mai qo. Qo, taubale mai na mataka lailai. Taubale lesu tale na yakavi ni sa cava na vuli. Ia. Kemu qai vuli, kemu qai vuli sara vakaukauwa. Me keimami rawata na neimami bula, me kakua tale lesu tale mai na koro, me na mai taubale. Io, ira qo sa rawarawa. Ira na gone, na gauna qo, kemuni na gone, na gauna qo, gunu ti oti ga, lako ga vakadua rua, school bus. Right. Sobu i koronivuli, lako ga vakadua loma ni classroom. Yakavi? Yakavi, kele tale na school bus, mai sobu tale i vale. Ia, sa na bolebole tiko vei kemuni ragone na itukutuku na yakavi nikua, vakabibi ni da vakanamata qo dua tale na iotioti ni wasewase ni vuli. Vuli sara vakaukauwa vei kemuni na fomu 6, fomu 7, vei ira na fomu lalai, vei ira na vakalasi, bau tale kina vei ira na sova ni vuli. Ena nodra sasaga toso tiko ena veivatagedegede duidui ena yabaki vou. Dina sara. Ena bolebole tu vei kemuni. Io. Ia na veika sa qaravi oti mai, kemuni ni raica na buno ni tabu, ni na veika lalai, veika lelevu soli tu qori vei iko mai vale, mai koronivuli. Io. Vakayagataka sara vakavinaka me rawa ni na yacova na nomu tatadra. Right. Tatadrataka tiko qori. Au dau tukuna ga vaqo vei iratou na gone mai vale. Sa sega ni via kana rourou. Io. Vuli sara vakaukauwa. Io. Mo kakua ni solia vei luvemu na rourou. Mo vulai vua na toa na mateni. Dina sara. Vuli sara vakaukauwa me rawa na cakacaka, me rawa na nomu cakacaka. Dua na turaga ni Vanua Levu tiko voli mai yasayasa vei keitou. Ia o koya dau qiriqiri valotu. Dua na dau turaga dau lotu, e. Ia dua na ka e tiko vua, e, vaka e sa leqa na turaga. Nona qitaki ko koto mai, a? Sega, na noqu ga yau. Oi. Koya vaka dau malumalumu tu vale na uluna, e. Sega ni malumalumu sara. Malumalumu nona vakasama. Nona vakasama. E berabera, e? Berabera. Ia o koya dau taleitaka o koya me qiriqiri valotu. Veigauna kece me caka na lotu. Ke sega nona qita, o koya na vinakata me kerea e dua vei iratou me na qiriqiri. Yacana o Pita. Oi, sa dua na ka na nona ma, qai ratou taleitaka na tamata. Ni dau vaya, baleta sa kilai tu ni vaka tu ya na nona bula. Dua sara na gauna sa qai tukuna o koya vei iratou, ei, o iko, sa dua na ka na nomudou, ra taro tiko ira na lewe ni vanua. Era na, ei, sa dua na ka na nomudou makuta lako tiko na qiriqiri, na qiriqiri valenilotu. Tukuna sara o koya, o yau o Pita. Pita qo, o koya e solia vei au na Kalou na vatu me tauyavu kina na lotu. Mai, ko solia kina na Kalou na vatu vei Pita me tauyavu kina na lotu vaKarisito ena noda vuravura. Oi! Dau vaka tu ya na nona vakamacala o koya. Yaco na gauna, kila ko na gauna ko ya caka kina na wai mai Tadradabe. Io. Ko ya sa dau lai Delakado. Delakado. Ko na lai sisili. Io. Dou sa oti na nona vakamacala, ko dau vakamacala toka, o yau o Pita, ko solia vei au na Kalou na ki me baleta na lomalagi, na vatu. E cata na matai, sa qai yaco me vakadei ni tutu ni vale. O yau sara ga ya. E ka au taleitaka tiko kina na qiriqiri valenilotu. Sa rai lai caka na nodra lai sisili vanua e mai Tadradabe, gole sara e dua na turaga. Sili voli. Sili voli me he. Ko na sili ko na wai ko veivakabulai. Ko na veivakabulai. Right. Kele ni vaqo na turaga. Rai vaqo, vaka sara ga sa rai vei Pita ni sa laini tu. Toto na scarf o koya. A laini tale tu ga. Ei! Paitau, a dra vinaka, a dra vinaka, a dra vinaka. E cava? Sega, au vakatabaleta mada ga a wai qo, au rogoca tiko ni wai qo e dau veivakabulai tiko. Oi, au nanuma ga o io, ni yacamu o Pita, o io na vatu. Io. Sega ni bera ga mo Pita. Ia, vatu tale ga dau kaca. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite.